Simmangpetkayo gayamen manipud idiay Korea, sir. Agyamanak kadagiti pasaraboyo, ha. Inyawan kaniak ni Lola Cedes. Oh, nagustuam met laeng dagiti ginatangko a kawesmo. Basta naggapu kadakayo, magustuak, sir. Ethel. Apay kasta met ti panangkitayo kaniak? Pakawanennak koma. Saan koma a rumbeng daytoy a marikriknak para kenka. Ay-ayatenka. Sir. Kaguranak kadi? Saankayo a kabaelan a guraen. Gapu ta dakkel ti utangko a naimbag a nakem kadakayo. Saanmo koma a panunoten dayta. Pasensiakayon. Ngem diak magawitan ti panagarupos dagiti luak. Iti laksid nga impaidam dagiti dadakkelko ti panangipategda kaniak, dakayo ti nangala iti nagkaptudanda. Diak namana a lablabas pay gayam a pammateg ti kabaelanyo nga ipaay kaniak. Inkarigatak ti nangliklik kenka tapno maiwagsakko ti riknak. Diak kayat a panunotem a gunggunnawayanka. Pangngaasiyo, saantak koma nga adaywan. Diak kabaelan a saankayo a makita. Kayatmo a sawen? Diak pay laeng maibaga no ay-ayatenkayo met a kas iti panagayatyo kaniak. Ngem saandak koma nga adaywan tapno saanak a masakitan. No ammoyo la koma, Sir Adelmo. No malagipko daydi damo a panagkitata, agingga iti simmangbayak kadakayo ken ni Lola Cedes, diak namnamaen a kastoy ti pagtungpalan ti amin. Mabainak la iti bagik nga iti damo a panagpudnoyo iti panagayatyo kaniak, ket aklonak a dagus ti panagayatyo. Nasaysayat no ipudnok kadakayo daydi, Nanang, tapno saankayo a makmaklaat. Ania ti kayatmo a sawen iti dayta, anakko? Naggapuak iti pagnaedan ni Ethel. Diakon nalapdan ti riknak. Impudnok ti panagayatko kenkuana. Ania? Ne, ti ammok no saanmon a mapanunot ti agayat pay. Ngem, apay a ni Ethel pay? Ammok a babalawendak. Kasla anakmo ti kayarigan ti kinaadayo ti nagbaetan ti tawenyo. Inkarigatak a liklikan tapno malippatak wenno maiwagsakko ti riknak. Ngem saanko a kabaelan, Nanang. Agayatak unay kenkuana. Kitaem la nga agpayso ti gasat. Ngem no dakayo ti naikari iti tunggal maysa, saanmonto koma a pagsangiten. Ibbayoak metten iti karta ni Lola Cedes. Naibaga ngata ni Sir Adelmo ti panagaremna kaniak. Ethel, nadlawko a dimo maiperreng dagiti matam kaniak. Awan ti mailimed ni Adelmo kaniak. Lola Cedes? Saanko a mababalaw ti anakko iti nagtungpalan ti kinasingedna kenka. Nasingpet ken masiribka. Maragsakanak ta iti kamaudiananna, nariing manen ti pusona nga agayat. Mabainak la unay kadakayo, Lola. Saanka a rumbeng nga agbain kaniak, Ethel. Saanka a nasabsabali kaniak. Agkakapsutak metten a nabigatan. Kasla gurigurenak. Idi pay laeng rabii a nariknak a kasla nadagsen ti bagik. Kunak no nabannogak laeng. Aldawen! Bumangonkan! Aniaka metten, Dominic? Dimo la in-inayaden met nga ilukat ti ridaw, sa bumugkawka la a dagus. Kasano a diak makapungtot? Bigaten! Awan pay nakasagana a pamigetan. Agkakapsutak ngarud. Diak kabaelan ti bumangon. Agipapudotka iti danum a pagkapim. Dimo la kabaelanen nga aramiden. Masakitka, kunam. Ngem makisinnungbatka met. Kayatmo ta arrabisenka, danga. Awan lat konsensiamon a mangdangran kaniak, ket makitam met a masakitak. Ania la ketdin a gasgasatko kenka, Dominic? Ammok a nabannogkan ti panangnurta iti igid ti baybay. Aginanata pay laeng ditoy. Sakbay a mangrabii ita. Adelmo, kasla masimbalud pay laeng ti dilak a mangawag iti naganmo. Gapu ta lakayak para kenka? Saan nga iti dayta. Dakkel ti panagraemko kenka. Manipud inaklonnak, nakaragragsakakon. Diak namnamaen nga ayatennak. Saanko a pinanunot ti baet ti tawenta. Nasingpetka. Maikarika nga ayatan. Ket ammok a saannakto a pasakitan. Adda gayam kayatko nga ibaga kenka. Sapay koma ta mannugotkan. Kayatko nga agkasartan. Ania? Kayatko nga agsimpa ti biagko. Bareng maaddanta iti anak, uray maysa laeng. Ngem, ammom ti arapaapko para iti masakbayak. Saan a tubeng dayta iti aniaman nga arapaapmo. Uray agasawatanton, agadalka. Palugodanka a mangtun-oy iti kayatmo a pangiturongan iti masakbayam. Agyamanak la unay. Oh, agsangitka manen. Makasangitak iti laus a ragsakko, Adelmo. Agyamanak la unay iti panagayat ken panangtarabaymo kaniak iti pananggun-odko iti arapaapko. Agyamanak. No nakapagtulagkayo la ketdi a naimbag, saanak a sumupiat. Pakaragsakak la unay no mapanunoten ni Adelmo ti agsimpa, Ethel. Nanang, agyamanak no maawatdak para iti anakyo. Dayta, saanen a lola ti iyawagmo ken nanang. Ahawen kami, nanang. Rugianmi nga asikasuen dagiti masapul ken maisagana iti panagkasarmi. Kayatko a nagarbo ti kasarmi. Saanko a kidkiddawen ti nagarbo a kasar, Adelmo. Makaanayen kaniak no naragsak ti panagdennata. Maminsan laeng met nga agkasarta. Palubosanmo no ania ti kayat ni Adelmo, balasangko. Maminsan laeng nga agkasarkayo, ket masapul a nakalallagip. Kaano laeng a dimmawatka iti kuarta, Dominic? Siak met la ti kakaasin nga agtrabtrabaho. Ammom a nabayagen a naistambayak. Sika ti adda kuartana. Igatangko laeng iti arak ken sigarilio. Awan pay paggasolinak. Agbisioka pay laeng ket awan la ngaruden trabahom. Dinak pay masango a sukonen iti malem. Mangtedka wenno saan? Hoy! Saannak a bugbugkawan. Dika la mabain? Siak ti babai, siak ti mangbibiag kenka. Dumawatka pay laeng iti pagbisiom kaniak. Ania ti kunam? Tiungpanak! Talaga a karkaritenak, ania? Umayka! Dominic, ibbatam ti buokko! Masaksakitanak la unay! Loka! Apay a naranggaska kaniak! Natangsitka! Gapu ta sikan ti agtrabtrabaho! No ania ti imbagak, tungpalennak! Maawatam! No dumawatak iti kuarta, ikkannak! Nakasaksakiten ti buokko! Ibbatannak koman, Dominic! Maasianka koma kaniak! Diak manen magawidan ti panagarubos dagiti luad. Kabayatan ti panangmistratko iti trahe de bodak. Sumagmamano laengen nga aldaw, agkasarkamin ken ni Adelmo. Kasla kaano laeng daydi panaglibasko a pimmanaw idiay balay. Ngem ita, makikasarakon. Karbengak met ti agragsak. Isu, ladingitek laengen, Papang, Mamang. Saanyo a maimatangan ti kararagsakan a paset ti panagbiagko. Kablaawankayo iti naragsak a panagkasaryo. Ken sapay koma ta agtultuloy ti naragsak a panagdennayo. Agyamankami iti bendisionyo, Nanang. Adelmo, nagadu ti dimmar-ay iti panagkasarta. Talaga nga impaypayso ni Adelmo a nagarbo ti kasaryo. Dimo la ammo ti makisarita iti natanang. No dillawek ti panagbugkawmo, agungetka. Dika man, nakarkaroka pay. No di gapu ti kinaranggasmo iti anakta, saanna koma a napanunot ti pimmanaw. No manon a tawen ti napalabas, ipalagipmo pay laeng dayta. Naungetak ken ni Ethel idi. Gapu ta ti ammok ket pakaisuroanna. Ngem nakuspag met gayam. Ammom no apay a nabugkawak ni Ardon. Imbagana ketdin a kasla ni Ethel ti nalabsanna a nagkasar. Ania? Dina koma inasitgan? No nagdardarasda met kadagiti barkadana, salimugan kanon iti kotse dagiti nagkasar idi. Ti awanan bain a babai. Nakikasar a dina pay impakaammo kadata. No linaksidna ta dadakkelna, nabayag metten a linipatko nga anak. Uray saanka koma pay a bimmango no saan a kabaelan ti bagim. Iganka koma laengen ti pamigatmo. Pasensiakayon ta saankayo a natulongan a nagluto iti pamigatan, Nanang. Saanmo a panunoten dayta. Annadam ti bagim. Marigatanak iti panagdadagsenko. Kanayon a maul-ulawak. Ay, naimbag la ketdin ta sumagmamano la nga aldawen. Agturposakton. No saanmo a kabaelan, dimo ipilit ti sumrek iti pagadalan. Bareng nasayaatton ti riknak inton malem. Adu ti napateg nga asikasuek tapno matuloy met laeng ti panagturposko. Awagannak ngarud inton aldaw, ta itulnogka. Uray makumikomak iti opisina. Kayatko nga annadan ti bagim tapno nasalun-atkayo iti anakta. Inawagak ni Ethel ita aldaw. Diak ngamin mauray nga umawag kaniak. Ngem saannaka sungsungbatan. Kapilitan a nagawidakon. Simrek a dagus iti kuartoyo itay makapangaldawkami. Bassit laeng ti nakanna. Talaga a marigatansa iti panagsikogna. Ay, madanaganak met. Diak maawatan ti riknak. Maragsakanak a madanagan. Kasano ngatan ti kasasaadna? Manangngaasi ni Apo Dios, barok. Ngem, ammom no ania ti pampanunotek? Nanang? Agpasngay kadi ti asawam a dina makita dagiti dadakkelna? Abusta, saanna a pinakaammoan ida idi nagkasarkayo. No mabalin, saanna a kayat a pagsaritaan ti pamiliana. Diak ammo no ania a talaga ti marikriknana para kadakuada. Sangka kunana nga agparangto laeng kadakuada inton adda mabalinna nga ipagpannakkel. Ania magawidan ti panagbaketko? Mariknak, dakkelen ti kimmapsutan ti bagik. Managsakitak payen. Sapay laeng saannak a maawatan ni Dominic. Naranggas no diak maikkan iti kuarta. No saan la koma a pimmanaw ni Ethel. Malagipko ti panangbabalaw kaniak ti katugangak a babai. Nakaroak kano iti anakko a babai. Nagbiddutak kadi. Manipud idi naglibas a pimmanaw, awanen ti damagko kenkuana. Kablaawanka iti panagturposmo. Kamaudianan, nagun-odko met laeng ti inararapaapko a pagtungpalan. Isagutko daytoy balligik kadakayo ken ni Nanang. No siiimatang koma ti pamiliam. Ala, ala, saanka nga agsangit. Ala, mapantayo ketdin. Ala, agawidtayon tapno makainanaka, balasangko. Wen, Adelmo. Wen, Nanang. Mapantayon. Ania kadi manen aya ti pagpupungtotam, Dominic? Daydiay man nga Ardon. Nalabsak ida nga agiinum iti store. Pinilitda ni Shano nga ag-blow out. Ta nakapasa iti board exam iti kina-engineer. Awan latta ti pagnakman ti anakta. Ti kapungtotko, di man laeng umapal ken ni Shano. Nabayag koman a nakaturpos no inggaedna ti agadal. Kanayonko a bagbagaan, ngem saannak a dengdenggen. Awan ti namnamaenta iti daydiay a lalaki. Isunto koma ti pagsammakdanta inton lumakay ken bumakettan. Iyasawak sa laengen ken ni Criselda. Ay, wen gayam, nagbakasyon kano. Balon sa metten. Isu nga iyasawak laengen ti anakta kenkuana. Ta bareng adda met namnamaenta a mapan idiay Amerika. Addan naawatko a pakaammo, Adelmo. Maysaak kadagiti nakapasa iti board exam. Kablaawanka. Maysakan nga engineer. Idi pay laeng katurturposko nga adda koma pagtrabahoak, ngem masikogak metten. Kalpasan a makapagpasngayka, inton addan maysa a tawen ti anakta, mabalin a palubosanka nga agtrabaho tapno mausarmo ti natalmo. Agyamanak la unay kenka, ha? Ngem no siak laeng ti masurot, saanen a nasken nga agtrabahoka iti sabali a kompania. Ngem ala, pabus-oyanka a mangtun-oy iti arapaapmo. Adelmo, kalla ta nagsikel ti tianko. Agpasngayak san. Ania aya ti pagsasaritaanyo nga agasawa ta nakaragragsakkayo la unay? Eden, apayen? Nanang, agpasngay san. Ipanko iti ospital. Isarunoyo dagiti kasapulan ti panagpasngayna. Nay ko! Ay, nagsakit. Saanta nga agsao iti kasta, balasangko. Adelmo, bagkatemon ti asawam. Marigatan la unayen iti panagpasikalna. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Itay pay a naisirek iti delivery room ni Ethel, nanang. Di pay rimmuar ti doktor. Ay, madanaganakon. Amangan no ania met ti napasamak iti asawak. Pagkalmaem laeng ti riknam, Adelmo. Damona ti agpasngay. Saan a kas karina. Dayta ngarud ti pagdanagak. Marigatan sa nga agpasngay. Itay pay a naisirek iti delivery room. Ket nakakasi ti langana iti sirrekda. Kasla agpakpakada pay. Gagangay laeng a makarikna iti panagdanag. Agtalekka ken ni Apo Dios. Umayka, ta kaduaennak a mangikararag iti pannakaispal dagiti agina. Amangan no kella ta rummuar ti doktor, nanang. Sige, siak latta ngaruden ti agkararag iti chapel ti ospital. Diosko, diak mapaypayan ti asawak. Sapay la koma ta normal makapagpasngay. Tarabayenyo koma ida nga agina. Adu pay ti arapaap ti asawak a kayatna a gun-oden. Madanagan la unay ni Adelmo. Diosko, agpakpakaasiak kadakayo. Tarabayenyo koma ni Ethel. Umuna daytoy nga apokok, ket ipalubosyo koma a masirayanna ti lawag. Manipud naglibas a pimmanaw ni Ethel idiay balayda, saanna pay a nakita ti pamiliana. Adu pay ti arapaapna a kayatna a gun-oden. Ti pagayatanyo ti matungpal, Apo. Ngem indeganyo koma ti kararagko. Nagsapakan a nagawid. Umayka koma sukonen. Kasla nabambannog ti langam. Naungtanak iti amok, Dominic. Dandani ngamin diak makapagtrabaho. Ken masansan a maladawak. Masadsadutkan sa met ngaminen nga agtrabaho. Diak kayat nga agsubangta. Saanta nga agsubang no saanmo nga ipakat ti kinatangsitmo kaniak. Mariknak a bumaketakon. Kumapkapsuten ti bagik nga agtrabaho. Dandaniak sa metten matay. Panagriknam laeng dayta a bumaketkan. Awan pay apokom. Ania nga apoko nga ibagbagam? Saan a kabaelan ni Ardon a biagen ti pamiliana. Amangan no kayatmo ti agluto ti pangrabianta. Aginanaak koma. Uston, baby. Saankan nga agsangit. Adda ni Mami. Anakko, anakko. Oh. Apay nga agsangitka? Kunak no matayakon, Adelmo. Ngem naasi ti Dios kaniak. Panagriknak, naan-anayakon a babai, kalpasan ti adu a rigatko a nangipasngay iti anakta. Nakapsutka pay laeng, balasangko. Aginanaka pay laeng. Kuna ti doktor, agtalinaedka ditoy iti sumagmamano nga aldaw. Nagsardeng met gayam nga agsangsangit. Nakaturogen. Normal ti panagpasngaymo, isu a napakapsutanka. Narigat gayam ti aganak, Nanang. Kala ta nalagipko ni Mamang. Diak maawatan daytoy a mariknak. Ethel, agsublika. Saanmo nga ipanaw ti apokok. Anakko, pakawanennak koma. Anak. Risa, apay, agtagtagainepka? Dominic, tagtagainep la gayam. Ania aya ti naitagtagainepmo? Agsangsangitka nga nagpukpukkaw iti nagan ni Ethel? Naitagtagainepko ni Ethel. Adda ubbana a maladaga. Kasta unay ti ragsakko kampay idi. Ngem idi ipanawna ti maladaga, nagsangsangitak. Ket talaga nga impaypaysom ti agsangit? Ita laeng nga agsangitak. Diak maawatan ti riknak, Dominic. Kasla makonkonsensiaak. Nagbiddutak kadi iti panangtratok ken ni Ethel? Simmangpetka gayamen, Ethel. Saannaka kadi nga inawagan ni Adelmo? Saan pay a simmangpet? Saan met, Nanang. Makumikom daydiay. Dayta ti pagimbaganna no ta addan bukodko a lugan, ket saanen a masapul a sukonennak pay. Oh, nakaturog gayam ni Cheska? Saannak kadi a sinapsapul ti anakko, Nanang? Saan met. Nasingpet ti anakmo. Tallon ti tawenna. Naruam ngata nga iti rabii laeng a makitanaka. Agan-anuskay koma a mangaywan iti anakko, ha, Nanang. Dikay agdanag. Planok ti mangala iti mangaywan kenkuana. Uray saan koman, balasangko. Pakaragsakak a siak ti mangaywan iti apokok. Dakayo ti makaammo. Nangrabiika kadi? Nalpasen, Nanang. Aginanaak la biit sakbay nga agdigosak. Apag-isunto a sumangpet metten ni Adelmo. Adda napateg a pagsaritaanmi maipanggep iti trabahok. Adda ngamin diay kaniak ti dakkel a kompania idiay Zambales. Amangan no nangatngatonton ti sueldok. Umadayoka? Ad-addanton a dimo madennaan ni Cheska. Ay, dayta ngarud ti pampanunotek, Nanang. Sa kayatko a pagsaritaanmi a nasayaat ti amin ken ni Adelmo. Talaga nga ay-ayatennak unay ni Adelmo. Pinalubosannak a makaadayo nga agtrabaho. Maawatanna no ania ti kayatko. Kapilitan nga agpuyatak manen iti trabaho. Inton makasangpetak inton bigat, awagak ni Adelmo. Mailiwak metten kadakuada iti anakmi. Bareng makasubliakto met laeng idiay lugarmi nga agtrabaho. Napaut ti panagsaritayo ken ni Ethel iti telepono, anakko. Nakaragragsakka itay. Kellaat a limmidayka. Saan kano a matuloy ti panagawid ni Ethel, Nanang. Diak ammo no kasano nga ilawlawagkonto daytoy ken ni Cheska. Rumsuan sa metten ti diyo pagkinnaawatan nga agassawa. Nasayaat met ti saritaanmi, Nanang. Nagtulagkami a naimbag. Manipud nagassawakami, awan pay ti saanmi a nagkinnaawatan. Madlawko, sika ti lalaki. Ngem ni Ethel sa met ti mapatpaturay. Siak nga agpayso ti padre ti pamilia. Ngem saanna a kayat a sawen, Nanang. Siak a kanayon ti matungpal. Nayawek ti kinasingpet ken kinapakumbabam iti asawa. No apay ngamin a pinalubosam nga agtrabaho idiay? Gapu ta adda sadiay ti trabahona. ken maawatak no ania ti arapaap ti asawak. Nupay mabalin a saanen nga agtrabaho koma. An-anuenna ti dakkel a balay, idinto a naglawa daytoy a balay. Ken maymaysa ti anakyo. Pudno dayta. Sayang ngarud ta saanmin a napasarunoan. Maymayat koma met laeng no adda lalaki nga anakmi. Tapno adda met mangtawid iti apelyido. Saan pay a naladaw ti amin, anakko. Kaub-ubingan ti asawam. Dayta laeng, makumikom unay iti trabahona. Addanto latta panagdennami. Wen, diak pukawen ti namnamak, nanang. Ania ka met aya, Risa? Makalaladotka. Bigbigatnak a iddaka. Dominic, saanka koma nga agung-unget. Ammom met nga agkakapsutak. Inton kuan, ipanka ti ospital. Ad-adun sapayen ti magastosmo iti panagpadoktormo ngem iti gastosen ditoy balay. Diak unayen makatrabaho. Agan-anuska koma. Naimbag koma a no adda pangnamnamaam ken ni Ardon. Ngem ania ti maganabmo iti daydiay? Dina maiyulo ti agtrabaho. Ad-adda met a napatpateg ti panagbisbisiona. No dadduma, mapampanunotko a madusdusaak. Gapu ta saanak a nagbalin a nasayaat nga ina ken ni Ethel. Laglagipem pay laeng daydiay a balasangmo. Manon ti tawenna idi naglibas a pimmanaw. Mailiwak la unay kenka. Ammok nga adu ti pagkurkurangak kadakayo ken ni Jessica. Aglalo kenka nga asawak, Adelmo. Kasta unay ragsak ni Jessica a nakakita kenka. Ngem no maammoanna a tallo la nga aldaw ti bakasionmo, madismayara ketdi. Dakkelen ti anakta. Makaawaten. Masirib ken manakam. Wen, dakkelen. No mabalin la koma, kayatko a maaddaanta iti anak a lalaki. Maawatanka. Uray ta dandanin maipatungpalko ti arapaapko. No kiddawemto nga agikkatak iti trabahok, tapno tulonganka laengen iti negosiom, mabalin. Oh, kabaelam kadi nga aramiden dayta? Ammok a napateg kenka ti propesionmo. Adelmo, adda napatpateg kaniak. Ket ammok nga ammom dayta. Kitaem la nga agpayso ti baknang. Maaramidda amin a kaykayatda. Dakdakkel manen daydiay maipatpatakder a balay. Ay, datao laengen ti kakaasi. Rumigrigat ti panagbiagtayo. Idinto a dagiti babaknang, aglilinnumbada nga agpadakkel kadagiti balay ken pasnek negosioda. Naidumduma ti kinapintas ken kinadakkel daydiay nalabsak a maipatpatakder a balay. Dakkel kano ngamin ti sueldo ti akinkukua a chemical engineer. Dominic? Apay a naimayengka? Laat a nagtibbayoak iti pannakalagipko ken ni Ethel. Arapaapna idi ti agbalin a chemical engineer. Agar-arapaapkansa ketdi. Agkapsutak manen. Madin daytoy a marikriknak. Dandaniaksa metten matay. Ngem sakbayna koma, makitak pay koma ti anakta. Kamaudiananna, natungpal met laengen ti arapaapko, Adelmo. Nalpasen ti arapaapko a dakkel a balay, mabalinko a tungpalen ti karik nga agikkatakon iti trabahok. Maragsakanak a makaammo iti dayta. Ngem nakasaganaka kadin a mangisakripisio iti propesionmo? Napatpateg ti pamiliata. Diak sayangen ti gundaway a maipariknak ti panangipategko ken ni Cheska. Diak kayat a maipada kaniak. Agingga kadi ita, saanka pay laeng a nakalipat? Wen gayam, adda napimpintas a masapul a maammuam, Adelmo. Agdadagsenak. Ha? Oh, dayta ti kapintasan a damag. Sapay la koma ta lalaki daytan. Nakuna ni Adelmo a dimo kabaelan ti bumangon. Isu nga Inyeganka iti pammikatmo. Agyamanak la unay, Nanang. Narigatanak a talaga iti daytoy a panagsikogko. Annadam ti bagim, balasangko. Naimbag ta nagikkatkan iti trabaho. Wen ngarud. Ammoyo, Nanang, dayawek ti kinapigsayo pay laeng ket umanon ti tawenyo. Dayta met la unay ti pagyamanak. Saanak a masaksakit. Ket dagiti dadakkelmo ngata? Nanang. Manon ti tawen ni Cheska. Agdadagsenka manen. Saan pay nga ammo dagiti dadakkelmo nga adda appokoda kenka. Dandanin makalawasmo ditoy ospital, Risa. Awan pay simmayatan ti riknam. Amangan no saanakon nga agbayag, Dominic. Nakapsutak unayen. Ngem sakbay koma a matayak, makitak pay koma ni Ethel. Akuek, nagbiddutak. Pagbambabawiak dagiti impalak-amko iti anakta. Saanka nga agsangit. Makapadakes iti kasasaadmo. Pangaasim, sapulem koma ti anakta. Sadino koma ti pangsapulak kenkuana? Ni Ardon, manipud inyegka ditoy ospital, saan pay a nagawid. Dayta pay ti maysa a pagladladingitak, Dominic. Mabiit laeng. Sungbatak daytoy umaw-awag. Hello? Ania ti kunam? Saan? Sige, bye. Kasano ti panangibagak iti asawak a napaltogan ni Ardon? Apay a kasta ti langam a simmangpet, Adelmo? Kasla madandanaganka. Nanang, kasano nga ibagak daytoy iti asawak? Amangan no makapadakes iti panagsikogna. Apay, ania daydiay, Adelmo? Ha? Rimmuaren iti kuartoyo ti asawa. Ibagak kenka daytoy. Ngem saanka koma a makmaklaat. Napaltogan ni Ardon. Ania? Adelmo. Agpellesek la biit, Adelmo. Inta kitaen iti ospital ti kabsatko. Agingga ita, saan pay a nagbaliw. Mamang, ania ti napasamakyon? Nakakutkutdongkayon. Sika kadin nga agpayso, anakko. Agyamanak ta nakitaka pay sakbay a matayak. Nasabatko ida ken ni Adelmo iti pasilyo. Nadamagda kano ti pannakapaltog ti kabsatna. Dakayo gayam ti nagassawa. Papang, pakawanendak koma. Nagulbodak iti kadakayo. Maawatak no apay nga inaramidmo daydiay. Anakko, agikarkaroakon gapu iti kinaranggasko idi kenka. Sapay koma ta mapakawannak sakbay a matayak. Saan. Dikay agsao iti kasta, Mamang. Paagasankayo. Nakaragragsak ni Cheska makisarsarita ken ni lolana. Kabayatan ti panagubbana ken ni Bibi. Oh, Mamang, kumustan ti marikriknayo? Sumaysayaat met laengen ti riknak, Adelmo. Nagdakkel toy balayyo. Daytoy gayam ti ibagbaga idi ni Dominic a nalabsanna idi mapatpatakder pay. Mamang, dakayo ti gapuna no apay a pinatakderko daytoy a balay. Isagutko kadakayo ken ni Papang. Anakko, pakawanennak koma. Agkuak a naglablabesak. Ti ammok no pakaisurowam, ngem nagbiddutak gayam. Dikay agsangiten. Ay na. Maragsakanka ketdi, Mamang. Iti kaanoman, diak pinanunot ti nangbales kadakayo, Mamang. Patpatgenkayo unay ken ni Papang. Nupay pimmanawak iti dennayo, Inkarik iti bagik nga agsubliakto inton addan mabalinko nga ipagpannakkel. Agyamanak, ta impalubos ni Apo Dios nga agbiagak pay tapno aturek dagiti biddutko. Agyamanak kadakayo, Mamang. Pimmanawak iti sidongyo tapno birokek ti pagragsakak. Ngem pasetnakayo ti amin nga arapaapko. Dakayo ken ni Papang. Patpatgankayo unay. Ala, ket ditoyen ti pagpatinggaan iti drama a maipanggep ken ayat. Sapay koma ta nasagidkayo dagiti paspasamak ken addaan napidutyo nga adal wenno inspirasion. No magustuanyo iti dramatayo, diyo koma liplipatan nga i-like daytoy nga video ken ag-subscribe ta metten tapno mangngegamto manen tay sumaruno nga inkami patangatang. Agyamanak, pagayam.